Ciao Kvara, ci hai detto che il ruolo naturale tuo è anche quello che preferisci, è quello di ala sinistra, però ti chiedo se magari ti vedi anche come sottopunta in un 4-2-3-1 oppure eventualmente, lo so che è difficile da tradurre, però cerchiamo di farla, è un po' tecnica, magari in caso di necessità anche da attaccante puro, da centravanti, se ci hai mai pensato. თუ გიფიქრიაო, ანუ შენი პოზიციიდან გადასვლა, ანუ სხვა თავდასხმა პროფესიონალ შემოწმება რთულია, გადასათარგმნათავი, ეცადოს და გადავთარგმნოთ, თუ გიფიქრიაო, სხვა პოზიციაზე თამაშიო და თუ ანუ რომელი უკეთესიაო შენთვისა? ჩემი აზრით, სადაც თამაშობის ადგილი არის ჩემთვის ასე საუკეთესო. Io penso che dove gioco per me è un posto molto, come si dice, è un posto non sicuro, è un posto molto interessante e piace tantissimo, esatto. მაგრამ გუნდსაც დაჭირდება, იქ უნდა ვითამაშო, იმიტომ რომ ფეხბურთელი ვარ და ცოლის დავალებები უნდა შევასრულო. Dove serve il mio squadra, gioco sempre lì perché il calciatore deve fare sempre il suo obbligo, sempre il suo gioco. Perfetto. Quindi Sì, per lui non è nessun problema giocare qualsiasi posizione se serve. Perché serve alla squadra. Esatto.